El balón rebotó contra el suelo de madera del pabellón con un eco que resonó como un trueno en mi pecho, pero no fue el impacto lo que me paralizó, fue la forma en que Teresa se giró hacia mí, con los ojos brillando de una furia que no le conocía, y espetó: «No vuelvas a mirarme así, Marta. ¿O es que ya no confías en mí?». En ese instante el mundo de Toledo, con sus murallas medievales y sus secretos enterrados bajo el Tajo, se derrumbó sobre nosotras, y supe que el hilo frágil que unía nuestras vidas estaba a punto de romperse para siempre. Me llamo Marta, y en el Toledo de mis 22 años, donde las campanas de la catedral repican como recordatorios de pecados ancestrales, yo era la sombra invisible de Teresa Ruiz, la estrella indiscutible del equipo de baloncesto de la Universidad de Castilla-La Mancha. Ella era fuego en la cancha, alta, con esos hombros anchos que parecían tallados por el mismísimo Alcázar, cabello corto y castaño que se rebelaba contra cualquier peine, y unos ojos verdes que perforaban el alma de cualquiera que osara desafiarla. A los 21 ya era leyenda local, los periódicos de la región la llamaban la Tigresa del Tajo, y en las tabernas de la judería, los viejos contaban anécdotas de sus mates imposibles como si fueran epopeyas de El Quijote. Pero yo sabía algo que nadie más conocía: bajo esa armadura de deportista implacable, Teresa era una cantante de musicales, una voz que se elevaba en la intimidad de su habitación como un lamento flamenco disfrazado de Broadway. Todo empezó un mes antes, en una de esas tardes de otoño donde el viento del río Tajo arrastra hojas secas como promesas rotas. Yo estudiaba historia del arte en la facultad, obsesionada con los frescos del Greco que capturan el éxtasis y el tormento en un solo trazo. Mi vida era un lienzo en blanco salpicado solo por las clases y las caminatas solitarias por el puente de San Martín, donde el agua turbia reflejaba las torres góticas como un espejo roto. Vivía en un piso compartido en el barrio de Las Tendillas, un laberinto de callejones estrechos donde el eco de las guitarras flamencas se colaba por las ventanas abiertas. Mis padres, en un pueblo cercano de La Mancha, me enviaban cestas de queso y jamón como si eso pudiera llenar el vacío de su ausencia emocional. Eran devotos, de esos que rezan el rosario por las noches y miran de reojo a cualquiera que no encaje en el molde de la Virgen María. Conocí a Teresa en una fiesta de bienvenida de la uni, en el sótano de un bar cerca de la Puerta de Bisagra. Ella llegó tarde con el uniforme de entrenamiento a un puesto, sudada y radiante, rodeada de un enjambre de admiradores que la vitoreaban como a una diosa pagana. Yo estaba en un rincón, sorbiendo un tinto de verano aguado, sintiéndome como una figura secundaria en un lienzo de Zurbarán, delgada, con mi cabello negro largo que siempre se enredaba como las enredaderas del Alcázar, ojos marrones que absorbían más de lo que revelaban, y un vestido floreado que mi abuela me había cosido, recordándome que las mujeres de Toledo deben ser discretas. Nuestras miradas se cruzaron cuando alguien puso Defying Gravity, de Wicked en el viejo tocadiscos. Ella se quedó quieta, como si el mundo se hubiera detenido, y yo vi en sus ojos un destello de pánico mezclado con anhelo. ¿Te gusta el musical?, le pregunté acercándome con el corazón latiendo como las campanas de la sinagoga del tránsito. Ella parpadeó, recuperando su fachada de estrella. Nah, solo es ruido. Prefiero el rugido de la multitud en un partido. Pero su voz tembló, y supe que mentía. Aquella noche caminamos juntas hasta su residencia en el campus, charlando de trivialidades, el calor sofocante del verano toledano, las procesiones de Semana Santa que paralizan la ciudad, los churros con chocolate que venden en la plaza de Zocodover. No le conté que yo había crecido cantando villancicos en la coral de la parroquia, que mi voz era un susurro tímido comparado con la suya. Solo le dije que Toledo era un lugar de secretos, donde las murallas guardan amores prohibidos desde la época de los visigodos. Semanas después la invité a mi piso para un proyecto de clase sobre arte renacentista. Ella aceptó, distraída por un entrenamiento, pero cuando entró en mi habitación, un caos de libros y reproducciones de Goya, vio el póster de Les Miserables en la pared. Dios, no me digas que eres de esas, río, pero sus ojos traicionaron su fascinación. Esa noche sola en su habitación después de que yo me fuera, la oí. Había olvidado mi bufanda y volví a buscarla, la puerta entreabierta dejaba escapar una melodía, y Dream da Dream, cantada con una pasión que hacía vibrar las vigas de madera. Su voz era ronca, profunda, como el lamento de una saeta en una procesión cofrade, pero con la ligereza de un vals vienés. Me quedé paralizada en el pasillo, el corazón en la garganta, sabiendo que acababa de descubrir su alma desnuda. Desde entonces fuimos inseparables, o al menos eso creí. Compartíamos confidencias en los bancos del Parque de la Vega, donde el Tajo serpentea como una vena expuesta.
Le conté sobre mi infancia en el pueblo, cómo mi madre me obligaba a bordar mantillas para las vírgenes dolientes, y cómo soñaba con escapar a Madrid para estudiar en el Prado. Ella me habló de su padre, un exjugador de baloncesto que la había entrenado desde los 10 años, gritándole que las niñas no lloran, que las débiles no ganan. Él cree que soy su legado, me dijo una vez, mientras masticábamos almendras garrapiñadas robadas de una confitería en la calle Comercio. Pero si supiera que en secreto ensayo Memory de Cats hasta que me duele la garganta. No terminó la frase, en cambio me miró con una intensidad que me hizo sonrojar, y por un segundo, el aire entre nosotras se cargó de algo eléctrico, como el preludio de una tormenta sobre las llanuras manchegas. Yo era la guardiana de su secreto, y en esa custodia encontré mi propósito. La grababa en mi teléfono cuando se atrevía a cantar en mi piso, lejos de los ojos del equipo. Eres mi Elphaba, le bromeaba, refiriéndome a la bruja verde de Wicked, y ella reía, pero sus ojos se nublaban con una tristeza que no entendía del todo. En Toledo, donde la Inquisición aún parece susurrar en las sombras de las sinagogas convertidas en iglesias, ser diferente es un pecado que se paga con el exilio emocional. Teresa era la heroína de la ciudad, pero yo veía las grietas, las noches en que se despertaba sudando, soñando con su padre descubriendo sus partituras escondidas bajo el colchón. Nuestra amistad se profundizó en las pequeñas rebeliones. Una noche de noviembre, después de un partido donde metió 30 puntos contra el equipo de Madrid, la arrastré a un tablao flamenco en el barrio antiguo. El Jerez fluía como el Tajo y cuando una cantaora entonó un cante hondo, Teresa se unió en un susurro, su voz entremezclándose con el palmaso y las castañuelas. Esto es libertad, murmuró, su mano rozando la mía bajo la mesa. Sentí un calor subir por mi espina dorsal, un anhelo que no me atrevía a nombrar. Era amor. En mi familia, el amor entre mujeres era un tabú susurrado en las cocinas, como las historias de las monjas de clausura que se amaban en silencio. Pero con Teresa todo parecía posible, incluso en Toledo con su peso de historia y ortodoxia. Sin embargo, los secretos tienen raíces que se enredan. Una tarde, mientras repasábamos apuntes en la Biblioteca de Castilla-La Mancha, un edificio moderno que contrasta con las Torres Mudéjar, recibí una llamada de mi prima Lucía, que estudiaba en la misma uni. Marta, ¿has visto el vídeo que circula por WhatsApp? Es de una tía cantando como loca en un piso cutre. Parece salida de un musical yankee. Mi estómago se hundió. Corrí al baño, abrí el grupo de la clase y allí estaba, un clip borroso de Teresa, en mi habitación, interpretando On My Own de Les Mis con lágrimas en los ojos. Alguien la había grabado a escondidas, quizás un vecino fisgón o un compañero de piso traidor. El chat explotaba en risas. La tigresa es una diva de closet. Cara llorando de la risa. Toledo drama. El pánico me invadió como el humo de una hoguera en las fiestas de San Juan. Llamé a Teresa, pero su teléfono estaba apagado. Corrí al pabellón, donde el equipo ensayaba. La encontré en los vestuarios, hecha un ovillo en el suelo, el móvil hecho añicos a su lado. Marta. ¿Por qué? Fuiste tú, susurró, su voz quebrada como una guitarra rota en un duelo flamenco. No, te juro que no, balbuceé, arrodillándome a su lado. Pero en sus ojos vi la duda, la semilla de la traición plantada en el fértil suelo de su inseguridad. Aquel día, Toledo se volvió un laberinto de acusaciones mudas. Ella se alejó y yo quedé sola con el peso de un secreto que ya no era mío. Los días siguientes fueron un purgatorio toledano, de esos donde el sol de noviembre quema como un juicio divino y las sombras de las callejuelas se alargan como dedos acusadores. Teresa no respondía a mis mensajes, en cambio, el vídeo se viralizó como un incendio en las estepas manchegas. En la Zocodover, los estudiantes murmuraban a mis espaldas, mira, la amiga de la loca del musical. Mi prima Lucía, con su inocencia cruel, me preguntó en una llamada si era verdad que Teresa era una de esas, usando un eufemismo que olía a sermones parroquiales. No seas idiota, le espeté, pero el daño estaba hecho. En mi interior, un torbellino de culpa y rabia. ¿Quién había traicionado su confianza? Sospechaba de Diego, el capitán del equipo, un tipo engreído de Cuenca con ojos de halcón y una lengua viperina. Siempre había mirado a Teresa con una mezcla de admiración y celos, coqueteando en los entrenamientos como si ella fuera un trofeo de la feria de septiembre. Intenté confrontarla en el entrenamiento del viernes. El pabellón olía a sudor y goma quemada, y el rebote de los balones era un latido colectivo.
Ella driblaba con furia, su cuerpo un arma de precisión, pero sus movimientos eran erráticos, como si cada mate fuera un grito ahogado. Teresa, por favor, hablemos, le supliqué al final, cuando el equipo se dispersó hacia las duchas. Ella se detuvo jadeante, con el cabello pegado a la frente como un sudario. ¿Hablar de qué, Marta? ¿De cómo mi vida se ha convertido en un circo por culpa de tu amistad? Ese vídeo era privado. Solo tú lo sabías. Sus palabras fueron dagas, afiladas como las espadas de los caballeros en el Museo de Santa Cruz. Me dolió más que el desprecio de mi madre cuando le conté de niña que prefería dibujar mujeres en lugar de jugar con muñecas. No fui yo. Te lo juro por la Virgen del Sagrario, exclamé, invocando la patrona de Toledo como si eso pudiera redimirme. Pero ella ya se había girado, dejando atrás un rastro de perfume deportivo y resentimiento. Esa noche, sola en mi piso, lloré hasta que el amanecer tiñó de rosa las tejas de los tejados. Escribí en mi diario, un cuaderno raído con tapas de cuero toledano, sobre el vacío que ella había dejado, como su ausencia hacía que las calles parecieran más estrechas, el Tajo más turbio. Amaba a Teresa, lo admití por primera vez en tinta negra. No como a una hermana, ni como a una ídola, la amaba con la ferocidad de un amor que en Toledo se susurra en las catacumbas, prohibido por la rigidez de las costumbres y el peso de la tradición católica. El escándalo creció como una procesión de Semana Santa. El entrenador, un viejo tozudo de Illescas, la suspendió temporalmente. Esto distrae al equipo, Ruiz. Enfócate en el balón, no en fantasías. Los periódicos locales, como el Diario de Castilla, publicaron artículos velados. La estrella del baloncesto toledano canta sus penas, víctima de un montaje o de sus propios demonios. En las redes, los trolls anónimos la tildaban de marimacho con falda de lentejuelas, y yo leía cada comentario como un latigazo, imaginando su rostro descompuesto en la penumbra de su habitación. Decidí investigar. Usando mis conocimientos de historia, esa habilidad para desenterrar verdades enterradas como los restos visigodos bajo la mezquita, rastreé el origen del vídeo. Resultó que Diego lo había enviado a un grupo privado del equipo, bromeando sobre el lado débil de la tigresa. Él lo había grabado una noche que fue a buscarla a mi piso, fingiendo preocupación por un resacón postpartido. La había oído cantar a través de la puerta y, en lugar de respetar su intimidad, sacó el móvil. Era gracioso, tío, me confesó cuando lo arrinconé en un café de la Plaza Mayor, su rostro rubicundo bajo la estatua de Carlos V, no pensé que se extendería. Además, todos sabemos que Teresa es diferente. ¿No ves cómo te mira? Sus palabras me helaron. ¿Diferente cómo?, exigí, aunque lo sabía. Diego se encogió de hombros, sorbiendo su café con leche. Ya sabes, en el equipo se rumorea que no sale con tíos, que prefiere cosas de chicas. En Toledo, eso no se lleva bien, Marta. Pregúntale a tu padre, el que reza 3 avemarías por las desviadas. Salí de allí temblando, el sabor amargo del café en la boca como bilis. Corrí al piso de Teresa, en una residencia cerca del circo romano, donde las ruinas antiguas parecen juzgar a los vivos. Golpeé la puerta hasta que mis nudillos dolieron, y cuando abrió, ojos hinchados, en pijama desaliñado, la abracé sin palabras. Ella se resistió al principio, rígida como una estatua del Greco, pero luego se derrumbó en mis brazos, sollozando contra mi hombro. Me odian, Marta. Mi padre llamó. Dice que soy una vergüenza para la familia. Que en Castilla, las mujeres como yo terminamos en conventos o peor. La llevé a la cama, donde nos acurrucamos bajo las sábanas que olían a su loción de lavanda. Le conté todo, la traición de Diego, los rumores, mi propia confesión velada de que su secreto era mi tesoro más preciado. No te odio, murmuró ella en la oscuridad, su aliento cálido en mi cuello. Te temo. ¿Por qué si me dejas entrar del todo, qué pasará cuando el mundo nos rompa? Nuestras manos se entrelazaron, y en ese gesto sentí el pulso de algo profundo, un lazo que trascendía la amistad. Hablamos hasta el alba de sueños rotos y anhelos compartidos, ella de subirse a un escenario en Madrid, yo de exponer mis cuadros en el Greco. Toledo con su belleza asfixiante se sentía como una cárcel dorada, pero juntas, éramos las carceleras de nuestra propia libertad. Sin embargo, la paz fue efímera. Una semana después el equipo jugó un partido crucial contra Valencia,
y Teresa volvió a la cancha, decidida a redimirse con puntos y no con canciones. Yo estaba en las gradas, el corazón en un puño, rodeada de la afición toledana que agitaba banderas encarnadas y blancas. Ella brilló, pero en el medio tiempo, vi a Diego susurrarle algo al oído. Su rostro palideció y al final del partido, una victoria ajustada, colapsó en el suelo, no de agotamiento sino de un ataque de ansiedad que la dejó hiperventilando. La multitud murmuró y yo bajé corriendo, abriéndome paso entre los cuerpos sudorosos. En la enfermería, mientras le ponían una mascarilla de oxígeno, me miró con ojos vidriosos. Diego. Me dijo que si no me retiro del equipo, enviará más vídeos. ¿Qué sabe de nosotras? El mundo se inclinó. ¿De nosotras? ¿Qué sabía él? En ese momento recordé las noches en que Teresa y yo nos quedábamos dormidas entrelazadas, inocentes en nuestra cercanía, pero cargadas de una intimidad que los chismosos interpretaban como pecado. El conflicto se agudizaba, traición externa pero también interna, porque mi silencio había permitido que el rumor creciera. Decidí actuar. Confronté a Diego en el parking del pabellón, bajo la lluvia fina que caía como lágrimas de los ángeles del retablo mayor. «Eres un cobarde», le grité, mi voz rompiendo el golpeteo del agua en los charcos. «Usas su secreto para controlarla porque no soportas que sea mejor que tú». Él rió, pero era una risa hueca, como el eco en las cuevas de Hernán Pérez. «Mejor, Pregúntale a su padre si una maricona con voz de soprano es mejor para el legado familiar. En esta tierra, Marta, el honor se defiende con balones, no con baladas». Sus palabras me enfurecieron hasta la náusea. Lo empujé, un gesto impulsivo que él usó para contraatacar, me agarró del brazo, torciéndolo lo suficiente para que doliera. «Suéltame», chillé y en la lucha mi bolso se abrió, derramando fotos que había impreso de Teresa y yo en el parque, sonrisas compartidas, manos rozadas. Él las vio y su expresión cambió a una mueca de triunfo malicioso. «Vaya, vaya. Así que no es solo su secreto. ¿Qué dirá el pueblo cuando se enteren de tu devoción?» Huí bajo la lluvia, empapada hasta los huesos, el brazo palpitando como un recordatorio de mi vulnerabilidad. En casa me miré en el espejo empañado, ojos rojos, cabello chorreando como las fuentes del Alcázar. ¿Cuánto más podía guardar? El amor por Teresa me consumía, pero también me aterrorizaba. En Toledo, donde las procesiones arrastran pasos de sangre y redención, el amor entre mujeres era una herejía moderna, susurrada en las sombras de las tabernas pero nunca proclamada a la luz del día. El clímax llegó como una tormenta sobre el Tajo, repentina y devastadora, en la víspera de la final regional. Toledo bullía de expectación, banderas ondeando en los balcones de la calle Alfileritos, vendedores ambulantes ofreciendo roscos de Santo Domingo en la Plaza de la Magdalena. Yo había pasado días en un limbo de ansiedad, alternando entre clases donde garabateaba letras de Somewhere Over the Rainbow, en los márgenes de mis apuntes y noches en vela, imaginando escenarios catastróficos. Teresa y yo nos veíamos a hurtadillas, un café rápido en una tasca oculta del barrio de Santa Leocadia, donde compartíamos croquetas de bacalao y miradas cargadas de promesas no dichas. «Te quiero, Marta», me confesó una tarde, su mano temblando sobre la mía bajo la mesa de mármol. «Pero este secreto nos está matando. Si salgo del closet pierdo todo, el equipo, mi padre, mi lugar en esta ciudad». «Entonces huye conmigo», le propuse, el corazón acelerado como el trote de un caballo en las fiestas del Corpus Christi. «A Madrid, a Barcelona. Donde las voces como la tuya no sean susurros». Ella sonrió, pero era una sonrisa rota, como los azulejos mudéjar agrietados por el tiempo. «Tú eres la soñadora, historiadora de amores imposibles. Yo soy solo una jugadora que canta para no gritar». Pero Diego no esperó. Esa noche, mientras ensayábamos en mi piso, yo al piano prestado de un vecino, ella improvisando Think of Me de Pantón con una pasión que erizaba la piel, mi teléfono vibró con un enlace. Era un vídeo nuevo, no solo su canto, sino un montaje cruel donde superponían sus mates con clips de ella llorando en la enfermería, subtitulado La Tigresa. O la gata de los musicals. Al final, una foto nuestra en el parque editada para parecer un beso robado. El remitente, anónimo, pero supe que era él. El chat del equipo explotó, llamadas de pánico de sus compañeras, mensajes de su padre, «Ven a casa ahora», deshonra. Teresa se levantó como un vendaval, derribando la silla.
Basta. No puedo más. Corrió a la calle y yo la seguí, el frío de diciembre mordiendo como un lobo en las laderas del cerro de San Servando. La encontré en el puente de Alcántara aferrada a la barandilla, el río negro abajo rugiendo como un coro de almas perdidas. Salta si quieres, pero no sin mí, le dije jadeante, el viento azotando mi falda como alas de cuervo. Ella se giró, lágrimas surcando su rostro iluminado por las luces de la ciudad. Marta, ¿por qué nos pasa esto? En Toledo, amar es pelear contra siglos de silencio. La abracé allí, en medio del puente que ha visto conquistas y caídas, y por primera vez, la besé, un beso salado de lluvia y desesperación, tierno como el roce de un pétalo de rosa de damasco en un jardín morisco. No fue pasión carnal, sino un sello de almas, un juramento contra la noche. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, intervino. Diego apareció al otro extremo del puente con su coche aparcado y el móvil en alto, grabando. «Mira lo que tengo ahora», gritó su voz amplificada por el viento. «Pruebas irrefutables. Mañana todo Toledo lo sabrá, su estrella es una lesbiana de revista musical». El mundo se redujo a ese instante. Teresa se soltó de mí, avanzando hacia él con la ferocidad de una leona herida. «Basta de tus juegos, cabrón. ¿Crees que me controlas? Publica lo que quieras. Prefiero ser libre que tu marioneta». Lo empujó no con violencia, sino con la fuerza de quien ha tocado fondo. Diego retrocedió tropezando y su móvil cayó al río con un splash final. Pero en su caída, él maldijo: «Tu padre te desheredará. Y ella. Ella te traicionará como todos». La revelación me golpeó como un balde de agua fría del pozo de San Vicente. «¿Qué sabes tú de traiciones?», rugí, pero era tarde. Teresa me miró, la duda resurgiendo como niebla del Tajo. Recordé entonces mi propia culpa, había guardado el secreto, pero también había dudado de ella al principio cuando el vídeo salió. Y peor, en un momento de debilidad, le había contado a Lucía sobre nuestra cercanía, pensando que era inofensiva. ¿Había sido eso el catalizador? La confrontación estalló en la plaza contigua, bajo la sombra del alcázar que vela por los secretos de reyes. Diego huyó, pero el daño estaba hecho. Teresa gritó: «Dime la verdad, Marta. ¿Le contaste a alguien? ¿Fue por celos, por miedo a lo que somos?» Yo negué sollozando, pero las palabras de Diego habían sembrado la semilla. «Te creí mi confidente, mi todo. Pero en esta ciudad de traidores, ¿quién soy yo para ti? ¿Una curiosidad histórica como tus cuadros?» Corrí cegada por las lágrimas hacia el barrio judío, donde las sinagogas mudas han oído confesiones peores. Me refugié en la de Santa María la Blanca, arrodillándome en el suelo de yeserías arabescas, rogando por redención. Horas después, un mensaje suyo: «Encuéntrame en el mirador del valle. Al amanecer. Decidamos nuestro final». El alba tiñó de oro las cúpulas de Toledo, y allí estaba ella, silueta contra el skyline de torres y puentes. «He hablado con mi padre», dijo, voz ronca. «Me echa. Dice que soy una mancha en el escudo familiar. El equipo me ha expulsado, el entrenador lo confirmó anoche». Su rostro era un mapa de dolor, ojeras como surcos en la tierra manchega, labios agrietados por el frío. «Lo siento tanto», murmuré acercándome. Fui yo quien le contó a Lucía, no todo, pero suficiente. Pensé que era segura, pero el miedo me traicionó. «Te amo, Teresa, pero soy cobarde como las sombras del Greco». Ella me miró y en sus ojos vi el torbellino, furia, pena, amor. «Todos traicionamos lo que amamos en esta tierra, Marta. Mi padre me vendió sueños de gloria para encubrir su propio fracaso, Diego, celos disfrazados de lealtad. Pero tú eras mi luz». Me tomó la mano, y juntas contemplamos la ciudad que nos había forjado y roto. «No puedo quedarme. Me voy a Barcelona, a un conservatorio de música. Allí, las voces como la mía no se ahogan». El adiós fue un cuchillo lento. La besé una última vez, bajo el sol naciente que bendecía las murallas. «Vuelve algún día», susurré. «Toledo guarda amores como vinos en bodegas, se hacen más profundos con el tiempo». Ella sonrió por fin, una sonrisa verdadera. «Oh, ven tú. Sé la historiadora de nuestra historia».
Se fue esa tarde con una mochila y su guitarra escondida, subiendo al tren en la estación de Toledo como una figura de un fresco renacentista, valiente, vulnerable. Yo quedé atrás, pero transformada. Conté todo a mis padres en una carta larga, sellada con cera como en la época de los Reyes Católicos. Su respuesta fue silencio al principio, luego una invitación tentativa a cenar paella en el pueblo. Diego fue expulsado del equipo por acoso, el vídeo borrado por presión colectiva. Y en la cancha una nueva jugadora tomó su relevo, pero nadie olvidó a la tigresa. Meses después recibí un paquete, un disco grabado con su voz cantando Defying Gravity dedicada a mí. Vuela conmigo, decía la nota. Vendí mis cuadros en una galería local, ahorré para un billete a Barcelona. Toledo, con su belleza eterna y sus juicios mudos, me había enseñado que el amor no es posesión, sino liberación, un musical propio, cantado a pleno pulmón contra el viento del Tajo. Hoy en la ciudad condal ensayamos juntas en un pequeño teatro del Raval. Ella es la estrella, no de balones, sino de escenarios, yo su musa y cronista. Nuestras manos se entrelazan en la penumbra, y sé que aunque el mundo grite herejía, hemos encontrado nuestro verso en esta epopeya compartida. En el fondo llevamos a Toledo en el corazón, un recordatorio de que los secretos, una vez liberados, se convierten en himnos.